Msye, madanm, bonswar e byenveni pour swiv nou progranm. E byenveni osi pour tou bann dimoun ki lo rezo sosyal ki pe swiv nou partou atraver lemonn. E parey labitid, nou progranm i koumsa, nou abord bann diferan size ki'n arive dan laktyalite. E sa trwa size pour tanto, se, nou pou koz an premye lo lazistis, la ki zizman dan lanmor Angélique, sa zenn fiy, in ganny rann. Dezyenm, i lo TRNUC, kot gouvernman in anons en nouvo komite ki pou get dan konpansasyon bann viktim. E trwazyenm, i lo depar Msye Glenny Savy konman direkter IDC. Alor, ser telespektater, pour abord sa trwa size, nou annan nou trwa envite. De mon drwat, se Msye Gérald Julie. Bonswar. Bonswar. Nou annan nou Madanm Janine Henriette. Bonswar. Bonswar. E nou trwazyenm, se Msye Régis Francourt. Bonswar, Msye Francourt. Bonswar. Alor, ser telespektater, donk, pour konmanse, nou pou koz lo sa zizman ki'n ganny fer apre lanmor sa zenn fiy 3 an edmi, Angélique. Sa i enn bann zizman ki mon krwar in diviz plis nou sosyete, letan nou war bann reaksyon lo rezo sosyal e osi dan bann konversasyon ant bann dimoun. E Msye Julie, ki mannyer ou'n war sa zizman ki'n ale pour 24 erdtan pros, ki premye fwa mon krwar in anonse dan zanviron pros midi? Ki mannyer ou'n war sa zizman? Well, se en zizman ki i ti en pe difisil. Akoz diferan dimoun ti annan diferan lopinyon. E still, menm la konmela, i annan kantite dout. So, mon krwar pour dir, well, mon lopinyon pour mwan, sa zizman pankor fini. I pankor fini. E mon kontan letan mon'n tann Attorney General in dir pour dir zot pe fer lapolis al gete si zot pa kapab rod bann lezot dimoun ki kapab enplike ladan. Akoz omwen nou ava konn en kantite keksoz, the real story behind. Mon feel ki the whole story has not been told. OK. Madanm Henriette, ziri in tonm lo en konklizyon 5-3. Savedir in deza annan en serten, konmsi pa tro an faver 100%, en keksoz ki wi, nou tou nou dakor. Eski i reflekte en pti pe sa zizman an zeneral dan sosyete kot nou, mon krwar nou reste lo nou lafen? Mon krwar i al parey Msye Julie in dir, an term keksoz pa kler. Dimoun i santi i annan ankor keksoz ki pa'n sorti dan sa ka. Zizman pa inanim, in reflekte lopinyon Seselwa zeneral, ki pour dir i annan keksoz ki manke dan sa case. Posibleman i annan ankor dimoun ki enplike. E mon krwar pour Sesel i enportan ki nou aprofondi, akoz kriminalite i en keksoz ki, i annan bokou kriminalite Sesel, e i en keksoz ki pli ale i vin pli grav, e i pou anpire, e i enportan ki ler keksoz i arive, ou fouye, ou al rode ki pe arive pour ou kapab ganny en remed. Me eski petet sa ki'n enteres, ou, an zeneral, i enteres dimoun, se petet parski i ti en pti fiy 3 an edmi? Wi e non. Wi, akoz i en zanfan, i san defans. So, mon krwar ler ou en imen, ou limanite, otomatikman, sa i Bondye ki'n met dan nou. Otomatikman, ou lensten se nou toultan defann sa ki pli pti akoz i pa kapab. Vwala. So, tou mert i en mert, me selman i annan sa lot bout kot, si en dimoun i tap mwan, mon kapab rann li, mon gran, mon annan lentelizans. But en zanfan, i pa kapab fer nanryen. So sa nivo, mon kapab dir, monstriye pour fer keksoz lo en pti zanfan, definitivman, i tous tou dimoun, akoz i san defans. Wi. Msye Francourt, ou an zeneral medya pe raport lo la. Bon, mon'n swiv rapor SBC. OK. E mon'n trouble menm avek bann lafason ki zot in raporte, akoz i paret mwan pour dir sa garson i ti'n fini ganny war guilty avan ki ziri ti dir li i guilty. OK? E i annan, pour mwan, se keksoz ki pa add up. I pa add up. E i en zizman ki troublan. E i en zizman ki Seselwa, pep Seselwa an zeneral, i vreman enkonfortab avek. Akoz ki ziri in ariv lo sa desizyon, posibleman, i lafason ki ziz in summarize, ki in plizoumwen. Wi, me summarize sa ki in ganny dir, wi. Egzakteman, egzakteman. Me selman letan ou regard bann levidans, ou regard kestyon ki avoka sa garson ti pe demande, ok, Msye Joel Camille. E anefe, mon pou dir ki Msye Camille in fer en travay fantastik. Mon krwar, premye fwa mon'n war en avoka konmsi ki'n vreman debat pour son kliyan dan en tel ka parey. Me selman mon pa krwar pour dir lazistis in ganny fer dan sa ka. Mon krwar i ankor annan en kantite keksoz pour come out. Me selman i malere, letan ou regarde, i malere ki nou, konman en pti sosyete, nou'n ariv a sa pwen. Ok. Vreman malere. Konman mon'n koz plizyer fwa avek Sef Ziz, e annan de ler bann keksoz ki medya i raporte, petet i pa dan son konteks. Alors, letan ou tann en keksoz i ganny raporte ki pa dan son konteks, petet i kapab fer ou annan en pwennvi ou en lopinyon ki ganny panse d'un kote ou a lot. Well, medya wi e non. Mwan, mon krwar pour dir, dan sa case, i sitan sansib, akoz i ankor annan bann pti Angélique ankor la, deor, ki pe pas dan bann kalite tourman. En? So, mwan, mon krwar pour dir, sa en case, nou devret fer li sitan byen, sitan tight ki sa bann dimoun pa kapab defann. Akoz letan ou ekoute, ti annan dimoun around, neighbors. Ki neighbors in sey fer pour sov sa pti zanfan? Ki manman sa pti zanfan in sey fer pour li sov sa pti zanfan? Ki sosyal, akoz ti annan menm en bout kot i dir pour dir, sosyal ti pe met gard, ti pe al pourswiv sa msye, e sa manman ti vin tir case. So, mwan, pour mwan sa, i troubling. I troubling akoz ki mannyer ou kapab tir case kont en dimoun ki defenseless? Kekfwa si zot ti'n les sa case ale, ozordi sa pti fiy ti ankor vivan. E kekfwa osi zot ti a war le vre sitiasyon ki ti pe pase dan lakour. Right? Akoz sa keksoz i pase dan lakour kot i fermen. Right? E nou, nou ganny zis en pti sneak peek dan sa lakour nou. Right? E sa ki nou'n tande lo televizyon. Sa mon dir, pour dir ki mon kontan ki they are opening the case pour gete si napa lezot dimoun ki koupab, because i annan kantite kestyon ki demande. Sa pti fiy, 3 an, i ankor pe peze. Sa tamark ki annan lo li, ners pa ti pou war sa bann keksoz, sa bann mark lo li. Zot in war, zot in war, zot, akoz zot in fer resorti, par egzanp, ki ti annan bate. Zot in war letan sa msye ti anmenn li lopital. Non, non, avan, avan. So, me zot in war avan. Ki'n ganny fer? Ki'n ganny fer pour dir, pour raise alarm, pour dir sa pti fiy pe ganny bate? Akoz pour bat en dimoun, en pti marmay koumsa pour li ganny met mark. Akoz sa pti fiy, preske menm laz avek mon pti zanfan. So, letan mon get mon pti zanfan, mon dir, ki annan pour bate ladan? Ok, Madanm Henriette, eski ou osi petet ou'n santi ki medya in raport byen lo tou sa bann keksoz, ou? Mwan, fransman, mon pa tro swiv medya sosyal, oubyen espesyal kantite. En pti git, selman mon ekout lopinyon bann dimoun ki zot panse lo la. E medya i toultan parey li. I raport keksoz petet dan serten fason, parey Msye Francourt in dir, petet i annan zizman ki petet medya pe raporte. Sa msye in fini ganny kondannen avan ki sa case i pas ankour. Medya sosyal, la nou pe koz lo Facebook, definitivman la ou pou annan, ou'n fini kondann sa dimoun avan ki case in pase. So, mon krwar ki medya sosyal, wi, i zwe en rol, me selman i la pour en rezon, i anmenn lenformasyon, apre i anmenn lopinyon dimoun, me selman finalman, ler i pas ankour, ziz i enform bann dimoun ki pe swiv sa case, ki pou rann zizman, ki pou sa bann dimoun la ki manm ziri, manm ziri, wi, pardon. Manm ziri, so zot ganny sa lenformasyon ki pa bezwen les sa ki pe pase dan medya sosyal pour enfliyans ou. So mwan mon krwar zot in fer zot louvraz dapre levidans ki'n ganny mete devan zot. E se sa ki nou'n vwar li sa 5 lo 3 ki pa'n inanim. Akoz petet si zot ti ekout medya, ekout zis lemosyon dimoun, i ti pou petet al 8 desizyon inanim. So mon krwar zot in fer zot travay. Dakor. Msye Franco, letan ou tande zisteman parey Msye Julie in dir, i annan plizyer rapor ki'n ganny fer konsernan kondisyon ki mannyer sa pti fiy ti pe reste, ki ti annan bann tras vyolans lo li. Eski departman sosyal, mon redir ankor, ti kapab pran bann mezir pli boner, petet pour anpese ki tousala i arive avek lanmor sa pti fiy? Well, i fasil pour nou met blanm lo departman sosyal. Departman sosyal i en landrwa ki zot annan bann desizyon vreman difisil pour pran. I annan defwa, zot konmans vwar en keksoz, i annan presyon pour zot tir sa zanfan dan sa fanmir, e lot kote, lezot fanmir i reakte pa oule pour tir sa zanfan, akoz i dir ou pour dir non, dan fanmir nou kapab gete. Ou konpran? So, bann social worker pa fasil zot travay. Wi, i annan fwa zot ganny li byen, i annan fwa zot ganny li mal, me fodre nou konpran pour dir, premyerman, responsabilite en zanfan i pa departman sosyal. Responsabilite pour fer grandi en zanfan, se ou konman en paran. Ou pa kapab fye lo social worker. Oli tou sa bann tout otour, bann tonton, bann tantin, bann kouzen, bann kouzin, bann vwazen, zot tou zot in bezwen vwar pour dir i annan keksoz ki mal. Ou konpran? Zot tou zot ti kapab enterfer, entervenir pour fer sir ki sa keksoz pa arive. Me letan nou regard sa lo en pli gran lanpler, sa i pa zis en ka. I en ka ki'n ariv devan latansyon piblik. Parey Msye Julie. Egzakteman. Parey Msye Julie in dir, i annan ankor en kantite pti Angelique la ater. Mon'n deza vin lo sa progranm isi, nou ti pe koz lo bann issues konmsa dan lasosyete, e nou ti pe koz lekonomi, mon ti dir, oh, mon dir lekonomi i en issue, i annan son cycle, kan i bon, kan i mal, et cetera. Me nou pli gro problenm, se problenm sosyal. Sa i nou problenm dan Sesel. E mon pa konnen what is the solution, me nou konman sosyete, we have to get together pour nou war en solisyon pour sa bann keksoz, ki mannyer dimoun pe viv, ki mannyer bann manrmay pe ganny trete dan kominote, pa espere ziska ler i vin ankour, oubyen ziska ler i ariv devan sosyal. Sesel, en keksoz, en fact ki mon konnen, nou napa ase social workers. Yes. E i en domenn, en louvraz ki ou pa ganny kantite dimoun pour travay ladan. Akoz i stressful, ou landrwa kot ou pran tou problenm emosyonnel, ou pran tou problenm dimoun, e sa pti gin ki annan, they try their best. They try their best. And mon krwar, parey Msye Franco in dir, i pa zis responsabilite sosyal, right? I responsabilite en vilaz ki edik en zanfan. So everybody around ki ti la. Akoz letan mon tann dir, well, sa ki ti pe ganny raporte, letan pe dir granmanman ti tande kriye, lot ti tande, ki zot in fer? Sosyal li, i pa konnen ki arive dan ou lakaz ziska ler i ganny raporte. I ganny raporte. So, e kantite fwa letan i ganny raporte, it's already too late. I pa la, swa sosyal. Wi. I pa la, wi. It's already too late. Madanm Henriette, akoz ti annan rapor konmkwa ki sa zanfan ti pe al ganny mete kot son granparan, e letan zot in vini, zot in dir, be, i annan problenm louvraz la. Donk, nou pa pou met sa zanfan la, nou les li dan son kondisyon ki mannyer i ete. Definitivman, si sa mouvman ti'n ganny fer avan, i ti pou ganny sove. Me selman sosyal, mon krwar, i annan son bann kriter, son checklist ki i servi. Si li konman sa travayer, i pa swiv son checklist, demen se pa voler i antre. Pa bliye nou Seselwa, nou fek koz lo medya sosyal, nou pou pran sa, nou fer en gro zistwar, so sa travayer bezwen kouver son lekor. Mon krwar si en ler nou menm nou Seselwa, nou tant pour en pti pe pli, pa zis pas zizman, pa kritik dimoun, pa kondann dimoun, me selman ler nou servi medya sosyal, servi li byen an term pour nou sey konpran sitiasyon. Akoz sa travayer kekfwa i kapab dir, mon pa swiv sa ki lo mon papye, mon pran en desizyon konman en imen, mon limanite, mon war sa zanfan i dan mal, mon les li al laba. I kapab fer sa, me selman ler mazin demen reperkisyon ki pou annan lo li menm, so mon krwar parey sa de msye i dir, i pa en keksoz ki blanmen, me selman nou sey konpran, apre i enportan ki nou Seselwa osi nou pran nou responsabilite an term pa zis kritik tou keksoz, zis kondann dimoun an bann aveni, me sey konpran bann diferan sitiasyon osi. Msye Francourt, fanmir, vwazen, parey Msye Julie in dir, eski tou sa la, sa kominote ki la otour, zot in dan en sertenn fason vir ledo, si mon kapab dir, avek sa sitiasyon? Ou petet, ou konnen nou sosyete parey ou dir, swa nou tou nou get zis nou direksyon, get zis ki mannyer pou ganny plis larzan, napa letan pou al fer sa bann zafer. Eski sosyete in vir ledo kominote? Sosyete, kominote, sosyete in vir ledo, akoz nou'n ariv nou en staz ozordi kot tou dimoun pe chase wealth, pe chase larzan, pe chase keksoz materyel, et cetera. E i parey nou dir, nou bann zanset ti dir, bef dan disab, sakenn vey son lizye. Be nou la dan en kominote, otomatikman ou pou vwar si en keksoz pa normal avek en zanfan, ou pou tande si sa zanfan, son manman pe kriy avek li tou lazournen, oubyen lot dimoun pe zour li, oubyen bann zanfan ki pli gran pe abiz li, pe bully li, et cetera. Ou bezwen vwar letan, en kominote i pti, nou tou nou vwar. Me selman, OK, ou pa pou al enterfer dan en fanmir, me selman i ariv en pwen kot ou bezwen koze, ou bezwen vwar pou dir, be hold on a minute, something is not right dan sa fanmir. Konpran? Sa bann pti manrmay, ou war zot pa pe manze, tou lazournen zot pe mandyan ou, zot pe demann ou sa, ou dir, be OK, ou pa'n manze dan lakour, i konmans dir ou non, ou konpran? So, ou konman en adilt, konman en vwazen, ou bezwen pran sa, al anmenn en pti pe pli lwen. OK? Pa al raport lapolis, pa fer, be selman ou bezwen fer tip off en dimoun ki sosyal, fer zot konnen pou dir, be mon krwar i annan en issue la, sey entervenir. Msye Julie, Attorney General in dir ki pe al konsilte avek bann prosekiter ki'n okip sa case. E eski lapolis ti devret pran an kont responsabilite manman, par egzanp, pran responsabilite lafanmir pour non-asistans, konmsi mon pe mazin non-asistans, me zot responsabilite dan sa sitiasyon? Byensir, me premye dimoun ki responsab pour en zanfan, i son manman ek son papa. Right? E li, sa fiy ti napa en papa. Son papa pa ti la. E son manman ki ti son custodian. So, li bezwen fer sir ki son zanfan i ganny dekwa pour manze, ki pa pe ganny abize, ki i pe, well, i pe ganny tou son neseser, right? Akoz, listen, mwan, mon pti zanfan vin kot mwan, I make sure ki tou keksoz, mon tann li pe kriye, mon pe al gete ki'n arive ek li. Right? Ki'n arive ek li. Mon, kanmenm pa mon pti zanfan, ben mon tann en lot, en pti zanfan, the parent instinct i kick, ki ou dir, ki pe arive avek sa pti manrmay? Akoz i defenseless, i kapab tonbe, i kapab whatever. So, mon pa kapab ganny konpran pour dir ki mannyer sa paran, li, it's just, it's okay. In ganny tape avek karo, whatever, se pa kwa, it's okay. In ganny en mark lo li, it's okay. Non, ou bezwen vini demann li ki mannyer ou'n ganny sa. Si bezwen anmenn lopital, anmenn lopital. Si i annan bann lezot follow up, bezwen follow up. It's i parental instinct. Me selman, an dizan sa, i annan posibilite akoz sa paran osi zenn. I pa, konnen lontan nou ti annan bann granmanman, granpapa, bon, nou ki ti ed nou, ed nou, ti la dan fanmir, ti ede. Me i kapab osi li ki bezwen al travay. Konnen, i difisil pour met blanm lo, pour pinpoint kote sa i sorti. Eski anler, parey ou dir, lapolis ki vre, Attorney General in dir ki lapolis ki pou fer, akoz the only institution ki ganny drwa fer lanket Sesel, i lapolis. Lapolis, e lapolis a fer, And from there, si i annan lezot dimoun pou ganny sarze, and mon krwar zot a proceed. Wi, wi, wi. So, mon ti anvi entervenir akoz Sesel nou annan sa problenm depi lontan. Bokou lakour napa papa. Ou annan en boper oubyen ou annan bann tonton, tanzantan zanfan i dir i annan en tonton, i annan en lot tonton. So, manman i la, me selman sa papa byolozik ki fer sa zanfan i annan responsabilite, so i sipoze lo toulede. Parey nou pe dir, nou pa konnen dan sa ka, me selman Sesel, nou annan problenm ki nou pa konnen ki pou fer avek. So papa, menm si ou pa reste ek sa zanfan, i ou responsabilite. Pase get sa zanfan, get son sitiasyon. Manman petet i pa pe kapab, ou ava kapab fer diferans pour sa zanfan. Apre se tou sa pwen Msye Francourt, an term dan kominote. So, Sesel ou'n ariv en sitiasyon kot i vre, bef dan disab, sakenn vey son lizye. So, ou nepli pe kapab dir en paran sa zanfan, tel soz sa zanfan. So, vwazen i konsernen, me selman, si nou'n tande, nou'n call lapolis, sa zanfan i ankor dan sa landrwa, ki nou pou fer? Nou pou antre dan sa lakaz, i pou vin en lot sitiasyon, demen nou pou al prizon. I pa telman senp, me selman basically nou annan problenm ki i telman bokou, nanryen pa pe fer fransman dan en fason koeran lo nivo nasyonal pour nou ganny en plan long term pour nou adres sa bann keksoz. Wi, akoz i vre, ou kapab vini al alert lapolis, dir dimoun, apre ou war sa i retourn kont ou. Wi. Fas ek bann sitiasyon koumsa. Donk, i en pe difisil an menm tan. Me, Msye Francourt, eski sa ki'n arive la, i devret en warning pour zero tolerans kont zanfan, labi zanfan, e osi pour bann ki responsab pour, parey Pilat, konmsi pour lav son lanmen, dir, "Pa mon problenm sa." Eski i devret en warning pour nou? I devret en warning. In fact, sa i devret vin en landmark case, right? Si in ganny investigated byen, parey Msye Gilles ek sa madanm in dir, i annan ankor bann lezot konponan dan sa case ki pa'n sorti, ki pa kler, ki petet menm pa'n ganny investigated. E tou son aspe i devret ganny investigated. Tou sa ki involve, ki annan kontak ek sa zanfan, i devret pe ganny investigated, ok, e tou keksoz dokimante. E sa, i pou enn bann case ki tou bann lazans ki konsernen, ki lapolis, ki social worker, ki Minister Lafanmir, i pou enn bann landmark case ki zot kapab servi konman en case study, ok, pour zot bouz devan, fer polisi. Parey ou dir, i annan en kantite keksoz ki arive, right? Me i pa koeran. I pa koeran, ok? Sakenn pe fer son pti bout, son pti bout. Nou bezwen diferan polisi e abi lo zanfan should be zero, zero. E si ou pe abiz en zanfan, konsekans i devret telman grav. Dakor. Telman grav. Pa tous en pti zanfan. En pti zanfan, ou donn li lanmour, ou fer li grandi, ou pa abiz li. Ou la pour protez li. Egzakteman. Mon lopinyon personnel, en dimoun i abiz en pti zanfan, lavi prizon. I pa bezwen ki en pti zanfan pa'n mor li, lavi prizon. Akoz ou pa kapab abiz en dimoun, en let imen ki Menm son konplis. Menm son konplis. Menm son konplis. Akoz i defenseless li. Right? I pa kapab defann son lekor. En gran dimoun, i ase kriye, whatever. Me li pa kapab, li, sa, en zanfan i sitan inosan, ki i pa ni pe realize pour dir i pe al ganny abize, akoz i pou, sa dimoun pou dir li vini, fer sa, i pou fer, just because son linosans. Right? Son linosans. Akoz en zanfan, met li anler lo en two-story building, dir son manman dir li sote. I pa ni pou mazinen pour dir mon pou mor, i pou sote zis akoz i annan konfyans dan son paran. Right? So, pour mwan, zero tolerans. Ok, ser telespektater, aprezan nou pou bouz lo nou dezyenm size, e sa size i konsern desizyon gouvernman pour nonm en nouvo komite ki pou donn rekomandasyon final si pou annan konpansasyon pour bann dimoun ki'n ganny viktimize pandan lepok parti inik. Madanm Henriette, eski ou ankor swiv TRNUC, ou konnen kote nou'n arive, ki mannyer keksoz i ete, eski ou ankor swiv, ou konnen? Fransman, akoz mon vin dan lopinyon, mon'n al regarde. So, i pa totalman lafot TRNUC, akoz mon, ler mon pe vin la, mon get en pti zot rapor. So, enn zot bann rekomandasyasyon avek gouvernman, se ki zot annan resours pour fer sa laspe ledikasyon. So, zot lanmen en pti pe anmare lo sa bout, pour kit li relevan pour piblik, e pour anmenn sa sansibilizasyon deor kot piblik. So, lo sa kote, mon krwar i annan en mankman. Annan en mankman resours dan sa ledikasyon, wi. Selman pour lemoman, mon konpran, ariv lo sa bout parey ou pe dir, sa komite trwa dimoun ganny apwente pour diskit lo sa laspe konpansasyon, wi. Msye Franco, se petet ou en pti pe pli well versed dan sa sitiasyon. Ki mannyer nou ete, ou panse petet lo sa komisyon pour al Non, be gouvernman pa'n fer nanryen nouvo. OK? Lalwa TRNUC ki Lasanble ti pase an inanimite, ti demande ladan ki pou annan en follow-up commission. OK? So, ki zot pe fer sa follow-up? Sa ki ti arive lannen pase an 2023. Sa ti son orizinal. An 2018. Wi, ler in pas, ler TRNUC in prodwi son rapor, prezan i sipoze annan sa komite, li la pour enplimant sa rapor. I pa pe vin fer nanryen nouvo, li pa pe vin investigate, i pa pe al repas lo tou sa bann tralala li. OK? Rapor i devan li, ou job se fer sir ki sa rapor i ganny enplimante. E Prezidan in apwent zot, in donn zot sa tas, e mon kontan ki in met Madanm Tirant lo la, OK, ki en dimoun byen respektab, you know, mon apresye li en kantite. Mon kontan ki Msye Green i lo la, akoz i donn continuity. Mr Green i deza konn sa bann keksoz. So, i pa pou vreman difisil pour zot dir, be OK. Akoz premyerman, letan ou pe regarde, annefe nou, nou'n koz ek zot, akoz mwan mon lo komite viktim, right? E nou'n pran kontak ek sa nouvo komite, OK? Nou'n felisit zot, right? E nou pare pour travay avek zot. Akoz byensir i annan en kantite delay. Prezidan ti sipoze fer sa 90 days apre ki ti ganny rapor. I pa'n fer li pour rezon ki nou pa konnen, alright? Me selman lefe ki la in arive, ou welcome sa, we have to be positive. E ler nou'n koz avek sa komite, zot in donn nou lendikasyon pour dir, la zot pe esper biro, pour zot ganny en biro pour fonksyonn ladan. E zot in osi donn nou en good indicator ki Prezidan in dir zot pa bezwen al ouver tou sa bann tralala ankor. OK? Fer sa keksoz arive. So, what they have to do is call sa bann dimoun endividyelman, sa bann ki lo lalis viktim ki zot case in ganny aprouve. Alright? 371. 371, mazinen ti annan 575 at the beginning. So, en kantite ki pa'n make it, right? E ki zot sipoze fer prezan, call sa bann dimoun, dir, OK, gouvernman i dwa ou, ou Leta i dwa ou 50 000 roupi, Leta napa 50 000 roupi la, i pare pour donn ou 25 000 roupi, i a donn ou en lot 25 000 lannen prosenn, ou lannen after, whatever. So, nou pe koz milyon la. Negosyasyon. Nou pe koz milyon la. Yes and no. Yes and no, OK? Sa bann milyon ki dimoun i koze la, akoz sa bann keksoz ki'n sorti dan medya, alright? En pti group, en tiny little group ki tonm ladan. The vast majority of sa bann konpansasyon, i bann sonm bokou pli ba, e i annan pour fer avek pansyon. I annan pour fer, i pa neseserman konpansasyon, i tonm dan reparasyon, i pour fer avek pansyon. Annan dimoun ki petet i ti ganny pouse li, i ti annan 50 an, OK, i ti travay dan gouvernman, i ti travay dan lapolis, i ganny pouse, son pansyon i ganny cancel. Sa i enkli ladan tou sa. Dakor. Msye Julie, letan mon koz ek dimoun, konmsi dan semen, petet, mon krwar ki lamazorite, mon panse dimoun i pa an faver konpansasyon ki ganny peye, e sirtou sorti kot Leta. Sure. Mwan, mon enn sa bann dimoun ki mon pa krwar Leta i devret responsab pour peye. Menm si zot dir se ti bann ajan Leta ki'n komet sa bann keksoz. Ajan Leta, wi, me selman dan sa case ki ganny fer, i mansyonnen lekel sa perpetrator ki responsab. So, avek lalwa, zot kapab pourswiv sa bann dimoun, zot kapab ganny pourswiv e rod zot konpansasyon ek sa bann dimoun. Right? So, mwan mon krwar ler zot in fer li en pe pli fasil, zot in dir, bon, OK, Leta i pli fasil pour donnen. E Akoz mon pa dakor ek sa mwan? Mwan osi mon en viktim 77 mwan. Right? Mon fanmir antye en viktim 77. Nou Sesel, nou la, nou travay, e nou pey tax. E aprezan, mon larzan tax pou ganny pran pou pey en group dimoun, en group dimoun ki mon pa responsab pour sa ki'n arive avek zot mwan. Right? So it's my money ki mon ti a voudre war semen pe ganny fer Mont Buxton, ek sa larzan, ki pe ganny sa larzan, and ki mon get li konman mwan, mon pe ganny pini de fwa. Akoz mon anba sistenm kot mon bezwen, sak fwa i dir curfew, mon bezwen taye mon se mwan. Sak fwa i dir pa desann anvil, mon pa kapab desann anvil. Sak fwa milisya in bezwen vin pas obor mon lakaz, in vini. So, mwan osi, mon ganny viktimize in a way. So, why should I, mon ganny de fwa pini? Right? Ganny pini sa lepok, e ganny pini ozordi akoz pa servi mon larzan pour pey sa bann sa. So, mwan, mon pa war li, mon devret peye. Dakor. Madanm Henriette, ki ou panse ou, mon krwar si nou compensate dimoun, nou riske premye leta dan lemonn ki compensate dimoun pour en sitiasyon koumsa. Ok, parey Msye Francourt in fer sa pti koreksyon, i reparasyon, komite pou get reparasyon ki pa enkli zis larzan. So nou, pa neseserman ki nou get sa larzan premye, annan bann lezot fason, bann keksoz ki kapab ganny fer. Me selman an term larzan, mon krwar napa en Seselwa ki pou dir ti dan larzan Leta, akoz nou ganny dir toultan i en problenm. Nou fek pe koz lo sosyal, sa bann travayer ti a kontan en logmantasyon, zot osi pou kapab fer zot louvraz pli byen. So, sa i pa rekomandasyon ki ler rapor in sorti dan rapor TRNUC, me se plito an term fer sa fon, sa trust fund, kot larzan ki an kolaborasyon, travay avek koripsyon la, departman koripsyon, avek bann lezot departman, bann dimoun ki'n vole. E ler pou nou kapab fer sa bann dimoun konpran ki pou dir ou'n mal fer, annan due process pour zot, pa zis pour sa voler ki'n vol en lanmen bannann, me selman ler pou nou serye nou, pou nou montre ki pou dir, wi, nou enterese ek sa pep, pa akoz nou, nou napa sa pouvwar, nou napa milyon, nou pa piti msye entel, madanm entel, prezan nou bezwen zis sibir keksoz. Wi, ou pe dir tou sa bann malaki i devret servi pour konpanse sa bann dimoun. Definitivman. Ok, Msye Francourt, ou krwar, konmsi letan mon pe ekout lamazorite bann kestyon, ou krwar sa ki vin plis, se sa konpansasyon, me pa tro sa lazistis. Akoz tou sa 371 case in fini, i dir byen lekel ki responsab, e aprezan lazistis i annan en rol pour li ale prosecute sa bann dimoun. Sa bout lazistis, apard sa detrwa ki'n vin devan, ki'n dir zot, zot responsab, zot in fini ganny kler zot sitiasyon. Me larestan. Bon, lazistis, i annan lalis perpetrator. Ok? Sa lalis i dan lanmen Prezidan. Napa lalis. I annan lalis. Napa. Non, i annan. There's no list. Mwan, mon war. Mon kapab montre ou. Mon konnen i annan. There's no list. Ok? Mon konnen ki'n dir ou napa, me mon garanti ou pour dir i annan. Akoz mon war the document. Mwan, mon dan sa processes, mon annan. E mon annan sa lalis mwan. Me selman i pa mon responsabilite pour met li deor. Ok. I responsabilite Prezidan. All right? However, sa ki li in dir, annou retourn lo la. Ok? Lalwa ti pase dan Lasanble Nasyonal. Lasanble Nasyonal ki ti dir pey konpansasyon. I ekri dan lalwa, mon pa konnen si ou'n lir sa lalwa. Ok? Repase, al get lalwa TRNUC, Act 9 of 2018, ok? I ekri black and white ladan. Mon pa ti dan Lasanble, mwan. Okenn viktim pa ti dan Lasanble. Napa personn ti pe fors zot. E zot tou zot ti lev lanmen, zot ti dir fodre pey konpansasyon. Toulede parti. Toulede parti. Toulede, ti unanimous sa. Ok. Nou'n move on, nou'n arive prezan kot nou'n apel en dimoun ki'n vini, ki'n fer sa anba auspices United Nations, UNHCR. Ler ou go back tou lalwa Nasyon Ini, OK? E ou pou vwar sa dan General Assembly 2005, i annan tou sa bann direktiv ki Leta i sipoze fer, OK? E tou sa la, i annan reparasyon, restitisyon, konpansasyon, i break it down, OK? Break it down, lobligasyon Leta. Leta napa en swa, i oblize anba lalwa enternasyonal pour li fer sa bann keksoz. Wi, i annan en question mark, OK, si i annan ase resours, kote pou ganny sa resours. Nou tou nou rekonnet sa, OK? Me at the same time, i annan bann lezot opsyon. I annan bann lezot opsyon, OK? Let me go to the next one. Lalwa Nasyon Ini i very clear. Very clear. E mon krwar mon ti anvoy ou en kopi. Mon ti anvoy kot ou producer pour fer ou gannyen. OK? Very clear. Leta napa swa. Nou kapab dir sa bann dimoun pa'n pey tax. Non. Ler ou pe dir sa bann dimoun pa'n pey tax, ou'n pey tax. Non, kekfwa mon pe, non, kekfwa mon pe mal enterpret sa ki ou'n dir, wi. Petet li'n pey tax isi, e bann dimoun ki ti deor pa'n pey tax. In doing so, ou pe infer ki tou sa dimoun ki lo sa lalis in al aletranze, which is false. Si ou get sa lalis, OK, de tyer se bann dimoun ki ti Sesel, bann dimoun ki ti dan larme, bann dimoun ki'n reste Sesel. Two thirds, more than two thirds. Sa bann dimoun ki'n al aletranze, sa bann ki kalifye, zis sa bann ki'n ganny forse pour al an egzil. OK, pa tou dimoun ki'n ale ki ganny konpansasyon. Sa ki'n ganny forse pour al an egzil. So we have to, ler nou donn sa bann lenformasyon, donn piblik clear information. Dakor. Me, Msye Julie, zisteman, sa bout lazistis, i devret bouze lo la? Wi, mon krwar, be lekel ki pou anmenn sa bann dimoun ankour? Attorney General. Attorney General. Wi. Be i pran letan, tou keksoz i pran letan. Annou pa bliye ki Sesel, nou, la konmela la, nou'n erit en kantite konpansasyon ki nou pe bezwen peye. Right? I annan en kantite konpansasyon, i annan pankor ni menm konmans peye. PUC Praslin pankor ni konmans peye. Right? So, i pran en gran prosesis sa. La Misère fek konmans, fek terminen li, son peyman. Right? Ou konnen ki arive? TRNUC, tou dimoun ti'n pran lentere ladan. E tou Seselwa ti senpatiz avek sa bann viktim. Le moman ki zot ti'n pe konmans dir pour tel case, nou bezwen 10 milyon, nou bezwen, now it's the time ki Seselwa i dir, non, non, non. Now you guys, you're being greedy. Nou konmans part companies. Si ou ale, ou demann, al lo semen la, demann nenport dimoun ou zwenn dan semen, demann li, ou dir, ki ou panse lo pey konpansasyon TRNUC? Tou dimoun pou dir, non. Zot devret al rod larzan avek sa bann dimoun ki'n fer zot sa. Akoz zot, letan zot in vini, zot in rod en pti group zot sa, pa in dir byen, en pti group, zot in rod tro bokou larzan. E sa larzan napa pou peye, napa pou peye. Me sa statement ki ou fer i fo. E mon rapel, mon ti ekout enn zot meeting, Msye Sikobo ti dir, OK, li pare pour li al kot bann lorganizasyon enternasyonal, kot i konnen i kapab ganny larzan pour li kapab pey zot. E ladan zot konnen ki zot ti dir? Non. Nou pa bezwen larzan enternasyonal. Sesel ki devret peye. So, what? Non, pa sa, sa i fo sa ki ou'n dir la. Not fo. I fo. Akoz mon ti la, mon kapab dir ou tou lekel ki ti dir sa. E mon annan record. Mon kapab dir ou tou lekel ki ti dir sa. Les mwan klarifye sa, akoz ou donn fo lenformasyon. Msye Sikobo, wi, i ti fer sa statement, OK? E i ti fer sa statement, i ti koz avek mwan avan i fer sa statement. Alright? Pour dir, i annan bann organizasyon deor ki prodwi bann funds pour bann human rights issues. OK? E i annan bann investors ki pare pour invest, me selman ou kapab rope zot into sa. OK? Zot pa pou pey tou keksoz. Zot pa pou pey tou keksoz. Selman, pour li nou pou fer sa, i ti pou bezwen laprouvasyon gouvernman. I pa kapab al negosye on behalf of the state san ki Leta in donn li sa lotorite pour al negosye. Sa koumsa sa ti ete. Dakor. Madanm, les mon dir ou, non. Wi, me avanse, en. Msye, letan i ti demann sa, ti annan dimoun anler dan zot komite ki ti dir, nou pa bezwen sa bann larzan Leta. E i ti dir pour dir, si Sesel i bezwen desann lo zenou e i fayit, i pa enterese li, li i anvi son larzan. E that's pissed people off. Madanm Henriette, eski dan sa sitiasyon, letan ou get an zeneral, eski se sa larzan ki pli enportan, ki nou tann bokou plis ki sa lazistis e menm sa rekonsilyasyon? Ou annan de lezot, en, i annan lazistis ek rekonsilyasyon. Ou krwar sa de lezot, Mon pou dir ou non. Mon krwar i annan pti group pe get sa larzan, parey Msye Falcon in fer kler dan lalwa, pa zot ti met lalwa la. E sa peyman, parey mon pe dir, i annan dimoun ki milyonner, pa konnen si milyonner Sesel, nou bann frer e ser. Seselwa i fatige, nou, en fason dir, pti malere, nou vir an ron, nou diskit an ron, ki mannyer mon pou bag sa msye, sa msye, sa madanm. Menm sa bann kriminel ki'n touye, petet nou ganny swazir zot zenn oubyen zot pe pli bet. Ou pa konnen, zot ganny manipile. Me sa bann dimoun mastermind. Ki ler ki nou pou kapab pik zot en kou? 50 milyon i koumsa menm. So nou problenm TRNUC ki pe arive, i pa zis kestyon sa ka TRNUC li, i Sesel antye. I annan gro msye, gro madanm, i fer mannyer i anvi, i fer koripsyon mannyer i anvi, lannen apre lannen, son fanmir i benefisye, i ganny mete dan pozisyon. E zot pa zanmen ganny pike pour dir, be, in ler pour rann kont. E mon krwar gouvernman i bezwen dan pozisyon pour li kapab annan en striktir, fasilit en keksoz, kanmenm zot pa al ankour, me selman tou le mwan met 100 000, lot met 100 000, whatever, gete si zot agree, fer en keksoz selman pour ki Seselwa i pa kontinyen. En kote mon bezwen dir li martirize, akoz nou sitiasyon, sirtou sosyal, i pa byen ditou. E nou bezwen rod en fason pour nou sorti, e sa bann ki'n vole, mon krwar, in ler pour zot osi rann en pe kont. Dakor. Nou bouz aprezan lo nou trwazyenm e dernyen size. Trwazyenm e dernyen size, ebyen, i konsern lanons depar CEO IDC, Msye Glenny Savy. E Msye Savy, donk, in alatet IDC plis ki 30 an. E Msye Francourt, eski i annan keksoz, en legacy ki nou pou mazinen apre depar Msye Savy, ki pli vye direkter ki'n reste an plas e ki'n travers Msye René, ki'n travers Msye Michel, ki'n travers Msye Danny Faure, e la i pran son retret anba Prezidan Ramkalawan? Son legacy, i en dimoun kontroversyel. OK. Me selman letan mon regarde, alright, kote sa kontroversi in vini? Wi, in la pour en kantite letan. I ansarz IDC. IDC stand for Island Development Company. Kestyon, in devlop bann zil? OK? E pour mwan, to be fair to the man, yes. I annan kantite keksoz ki'n fer. I annan kantite lenfrastriktir lo zil ki'n mete. Eski in fer bann lezot keksoz ki petet pa'n donn li en bon repitasyon? Posibleman. Akoz lamazorite Seselwa i konn Msye Savy atraver sa ki zot in lir lo Msye Savy. E nou'n lir en kantite lontan dan Regar. Regar, ti papye lopozisyon, nou'n lir en kantite. Tou le semenn ti annan lo Msye Savy. Nou'n lir en kantite dan zournal Msye Ralph Volcere, Independent. Independent, wi. Me laplipar dimoun pa konn li man to man, konnen? Me selman keksoz negatif ki nou konnen. Wi, nou konn keksoz negatif, me selman mwan, mon enn sa bann dimoun ki mon ase fer, mon realize pour dir sa bann zil, lafason ki i ti ete ler ti ganny pran avek mannyer i ete la ozordi, wi, i annan kantite keksoz pozitif, me egalman, i annan kantite keksoz negatif. Eski nou'n byen servi resours sa bann zil pour nou pei? Pour mwan, i non. Ou konpran? Me petet en lot dimoun i a dir ou wi. OK, nou a demann Msye Julie, ki mannyer nou, eski i annan en legacy? Wi, i annan. I sa dimoun ki devlop, parey Msye Francourt in dir, devlop tou sa bann zil. Msye Savy, toultan dimoun in dir pour dir in fer, in tou sa letan. Be i en civil servant li. E tou civil servant, dapre ki mannyer i ete, en civil servant i devret reste dan pozisyon ziska ler i retired. Ok. Parski li deside pour pran son retirement. That's why ki mannyer ti ete rafal. Vre civil servant, in reste. Yeah, in reste. That's how it was, rafal kolonyal Sesel. The civil service, ou reste ziska ler ou ganny ou retret. Me selman, anler, ou rapel serten letan, sa ki ti ganny dir, en, ti lir dan bann zournal, ou bann peser pa ti kapab ganny akse lo zil, pa ti kapab al lo zil. Mwan, mon'n ekout son interview, ki in eksplike, e osi letan ou analize, i vre, i annan kantite poaching lo bann zil. Right? I annan kantite poaching lo bann zil. E lalwa Sesel i dir ou pour dir ou kapab ariv lo lans. Eski watermark? Wi. So, si en bato dan detres, wi, i pou les ou mont lo zil. Me si ou pa dan detres, sa lepok, fodre realize pour dir dimoun ti a pe vol torti, ti a pe vol zwazo, ti a pe vol tou bann keksoz. So, bann zil, sa lepok nou ti napa en Coast Guard parey nou annan la konmela. Right? En Coast Guard ki efikas. So, everything ti ganny poach. Menm ti annan en koloni, ti annan en bann zil, mon'n oubliye lekel, ti annan Malgas ki ti a pe reste lo la, permanan. Right? So, nou bann zil ti a pe ganny, ti annan drog ki ti pe antre lo zil, e bato peser ki ti pe al, bann pti bato ki ti pe al serse. So, li pour li kapab tenir lord, i dir bato pa annan drwa antre lo zil, fodre ou annan en rezon pour antre lo zil. Akoz ti annan kantite keksoz ki ti a pe pase lo bann zil ki ti antisosyal. So, if that's the case, mwan mon krwar pour dir he was right. Ki mannyer ou war lavenir IDC? Akoz IDC, mazinen, i pe manage bann zil ki plis ki 1000 kilomet avek Mahé, ou annan Farquhar, Cosmoledo, tou sa bann landrwa. Ki mannyer i devret ete? Gouvernman ti dir i devret retourn anba gouvernman, en minister proper, ou i devret kontinyen avek son board IDC e manage li menm li? Ler mon get gouvernman, plito i reste ek son board. Nou kapab pick en bon pe bout kot nou pa satisfe. Sirtou an term kiltirel kot nou dir, be, nou zil pa pour nou. Konmsi sa Seselwa, parey nou dir ordiner, zis pour nou sey dekrir sa diferans. Nou pa ganny sa akse. I napa petet sa promosyon ki fer pour, definitivman bezwen annan bann regilasyon pour nou ale. Me selman sa Seselwa in santi sa serten distans ki i annan serten, sa i pour serten. Me selman pour son lavenir, gouvernman i annan en ta problenm. Mon krwar i annan en ta fristrasyon deor ki si ou pa pe kapab manage sa ki ou annan la, e Msye Savy, avek tou son defo ki Seselwa nou konplent lo la, in fer en travay lo zil, in meet manda ki sipoze fer zil prodiktiv, devlop li dan en fason ekonomikman soutenab. So, plito i reste laba menm, son tim, mon krwar, in devlop en fason fer, en striktir ki an plas, menm si tou keksoz pa parfe. Selman mon ti a koz lo sa laspe, ler nou koz lo prodiksyon manze, parey nou dir lontan, plantasyon, elevaz zannimo, kot petet nou annan en swa konman en pei, nou koz lo sekirite alimanter. Eski touris i sa keksoz, akoz la nou, i pa vreman nou plis touris. Be, Msye Francourt, zisteman, nou tann bokou an term lagrikiltir. Me selman i sanble mwan ki lo papye i fasil, e ki letan nou ariv lo realite, akoz i lwen, avyon, transpor. Eski sa kote koumsa, nou pa'n ase prodiktif lo sa kote koumsa pour prodwi manze lokalman? Mwan, mon larepons lo la, nou pa'n ase, non, nou pa'n ase prodiktif. Akoz nou ganny tou sa bann leskiz ki i lwen, etsetera, etsetera. Me lontan, ti annan en kantite zil ki ti prodwi manze, ok? Mon'n ganny sans ale lo enn de sa bann zil, lo Louis Alfred, sa msye ti mon boper, ok? E i ti al anmas manze partou. Depi Silhouette, depi L'Île du Nord, depi L'Île Denis, al pli lwen, Desroches, etsetera. Tou kote ti pe retournen avek serten kalite manze. Wi, i annan manze ki pa pou tenir sa distans sorti lo zil pour ariv isi. Ou pa pou plant zonyon ver lo zil, apre pou met lo en bato pour 3 semenn pour ariv Mahé, definitely not. Be i annan bann lezot keksoz ki kapab ganny prodwi lo zil. E ozordi nou pe fer menm keksoz ki nou ti plenny lo la dan letan COVID, kot nou ti war tou lotel i vid, ok? Napa touris, Alright? E nou ti sipoze diversify. Be ozordi nou pe fer plis lotel. Nou pe fer plis lotel lo zil. What happens avek sekirite alimanter? Annefe, mon pou al pli lwen ki sa, mon pou dir ou menm lagrikiltir an zeneral dan Sesel, e mon konnen kantite fermye, mon koz ek kantite dimoun, alright? Lagrikiltir an zeneral i sitan ba. I sitan ba. Nou ti annan pli o standar prodiksyon in 1989, 1990. So, nou bezwen, e bon, mon pa pe met politik ladan, i pa ni en gouvernman, ni en lot gouvernman, whatever, i nou, konman en pep, nou bezwen etabli pour dir nou bezwen met lagrikiltir pli o. Ki lo zil, ki lo Mahé, ki lo Praslin. Akoz i pou ariv en letan, si en keksoz i deklare, nou pe koz Trwazyenm Ger Mondyal la. Mon pa konnen konbyen dimoun ki pe gete. Alright? E ou konnen ki arive dan lager. Bato pa vini. Bato pa vini. Nou bezwen konmans prodwi manze pour nou isi, pour nou pei. Dernyen, Msye Julie, avan nou fini, ekonomikman, i vreman lour pour manage tou sa bann zil. Well, i annan benediksyon dan tou sa bann zil, byensir. Me selman, akoz si nou les zil trankil, apre 6 mwan, koko in fini pran landrwa. Yes. E byen, se koreksyon mon fer ki letan dir IDC, i annan en board, IDC i tonm direkteman anba Vis Prezidan. Wi, me selman son board ki pran desizyon. Son board pran desizyon, selman oversee par Vis Prezidan. Nou bann zenn, anler zot get zil konman sa i laba, napa lanmizman, whatever. Si nou bann zenn ti pran the thing dan zot lanmen, dir, "OK, mon pou al travay lo zil, mon pou al esey devlop sa bann zil." I ti pou benefis pour sa bann zenn zot menm, e pour Sesel, e pour lekonomi. Dakor. Dernyen mo de la fin, eski apre ki en dimoun konmsi in vreman la pour 30 an, i annan dimoun ki pou la, nou espere ki annan dimoun ki a kontinyen dan sa menm laliny? Bon, pa i pou annan, akoz i annan son board, i pa li tousel, i annan son lekip, son striktir an plas, son keksoz an plas. Me board, i bann reprezantan minister, i annan tourism, i annan, mon krwar, lapolis, minister finans, sa i board, sa CEO, sa dimoun ki lead sa bann dimoun. Mon krwar sa ki vini, i pou ganny sipor board. I pou deza annan keksoz ki an plas, so li, son lot bout se pou deside ki li anvi, ki direksyon i anvi IDC i pran vizavi sa ki gouvernman Sesel i anvi pour pei an antye. Pa IDC li tousel. Parey nou pe dir, si kot larzan i vini, larzan i antre, then nou fer devlopman touris, me selman si gouvernman i pe dir nou anvi sekirite alimanter, eski nou tenir en pe ek sa touris, nou sustain sa ki nou annan, apre nou konsantre osi lo sa, lo plante e zannimo. Mon fer en dernyen pwen. OK. Msye Savy annan kantite leksperyans, en. Pa regard li atraver bann keksoz kontroversyel ki nou tande. Regard son leksperyans. Non, se sa ki mon dir. Pa zis sa leksperyans, me osi petet sa lanmour pour bann zil. I ti annan lanmour pour bann zil osi, right? E i enportan. Akoz son paran ti annan zil. Wi, konpran. I enportan ki nenport ki ki vin pran sa pozisyon, OK, zot pou bezwen rely lo li pour ankor en bon pe letan. Akoz i konn tou, i konn tou sa bann pti nitty-gritty, sa bann kontra, sa bann keksoz. I en loperasyon ki konpleks, sa. Vwala. Zot pou bezwen son led. OK, vwala, ser telespektater, nou'n ariv a lafen nou progranm. E parey mon dir, ler nou fini, sa bann pwennvi ki'n ganny eksprimen, se bann pwennvi nou partisipan, pa forseman pwennvi SBC. E avan terminen, mon remersye donk Msye Gérald Julie. Mersi pour vini. Thank you pour invit mwan. Mersi Madanm Janine Henriette pour vini. Mersi. E mersi Msye Francourt pour vini. Mersi pour invit mwan. E parey labitid, si ou ti a kontan vini, i tre senp, zis pran kontak avek nou lekip, i annan ladres email ki byen afise, e osi i annan nimero telefonn, ou kapab telefonnen e nou ti ava vreman tre kontan pour resevwar zot. Vwala, ser telespektater, bonn kontinyasyon lo SBC. Mon donn zot randevou dan ankor 2 semenn. Bonswar.